Andai bana lah babungo, dari jauah disangko awan, lah takicuah denai ruponyo. Urang banci disangko sayang, dapatin lukonyo tu biakan, tak dapek mamintak ampun, manjadinyo. Manyasa dek manarimo, uluran tangan dari Tuan, dek basangko mako den amuah. Tidonyo racun nan babisa. Apa tu, Jai? Ulang ayu ni, Pak Ji. Kurang lengkap. Ah, kurang lengkap ayu. Ko takicuah ayu. Takicuah dek sia? Sabuikkan namonyo. Wah, katiko dair lai di siko ko. Ah, tolong yu. Manyasa denai manarimo, uluran tangan dari Tuan, dek basangko mako den amuah. Tidonyo racun nan babiso, lah taminum, lah denai makan, kini mah kuek amuah dalam dado. Kok den tahu dari dulu, co iko sipaik Tuan, pado den hilang malu, bia mati tak makan, kini alah tadorong, tangan ko manarimo, den tangguang sansaronyo. Haji Cek. Tanyo ka Ayu saketek. Bungo tadi dari Dair apo dari Jimanto? Ah, batanyo pulo Haji Cek. Ya. Nan bungo nan Ayu tarimo ko, Yu, dari Dair tadi ko atau dari Haji Manto? Tolong bajaleh-jaleh, Yu. Itu pasan Haji Cek. Iko bungo tadi lareh, tadi Ayu tadi, kok lai bajaleh-jaleh, bia samo babaliak. Kalau Dair dari dulu, iyo kabake Ayu, sayang co itu juo. Dair tu kalau di muko Ayu, nyo jo Ayu lah, kalau indak, nyo jo siapo jo, Yusnia ni. Kalau Dair tu dikatokan ko Ayu, kalau di muko Ayu ko, nyo jo Ayu ko, kalau di balakang Ayu, jo Yusnia tu ko. Tu pasan Haji Cek. Bia main jo Yusnia, Ayu lai rela, sabab jo Ayu jo Ca, lah lamo, lah lamo bana, tapi kan karasanyo, baitu dari dulu, main kabake Ayu. Bia Yusnia nanyo sayang, ka Ayu kan sayang pulo, asa sayang saimbang, Ayu rela manarimo. Kok kato nan bana dikatokan ko Yu. Kalau nan Mair ka dikatokan, tetap jo Ayu. Sakali Ayu, tetap Ayu. Dak ado baraliah pandang ka nan lain. Tapi kalau nan Yanti ko, iyo pasarahkan 100% untuak Dadal. Lah rila ikhlas pulo tu Mair, itu jo Pak Guru. Oh, Haji Said. Lirik Mair tadi jo Dair. Dari Haji Said, batuka lirik Mair tadi, jan bamamak-mamak kamanakan batu, Dair lah tuka liriknyo. Oh, Berintan. Kalau Yanti, iyo ka Dadal, tapi Dadal waktu itu dari itu, bacaro. Ah, dari Berintan. Kalau nan Yanti ko, iyo jo Dadal. Tapi kalau bantuak iko agak agiahnyo malam kini ko, namuah bapanding pulo Yanti ko, dek Dadal gilo basalingkuh jo dek cako. Jaleh Yanti badendang, ah, nyo picik jo urang lain. Iyo selingkuh dah. Salamo bakatauan, alun pernah Ayu baudah, sabab ka inyo bakanakan, Ji Said? Oh, naiak alif kunci aja. Oh, gas ka kudo yang penting. Masih dipapanjangkan lagu nan iko, naiak pulo alif kunci aja. Baukan Uda Sutan Mudo di ujuang pantun. Tolong alif Uda Sutan Mudo di ujuang pantun. Kalau cando iko gageh nan malam kini, nan Elin lah manendangkan Uda Sutan Mudo. Kini ko naiak pulo lah Mary Batu Balang agak sadaku. Hai. Tolong Mary. Sampai dah. Nan sia Mary ko? Dak ado, Kak, saketek lah. Yang dakek mah apo? Apo nan Mary Batu Balang? Nan Mary Batu Balang, nan sanang pulo ati. Uda Ican malam kini ko. Dari Uda Sutan Mudo, masih dipapanjangkan lagu nan iko. Kebetulan lagu nan iko ko, baukan Uda Manto di ujuang pantun. Tu pasan Uda Sutan Mudo. Haji Said. Jan dajai guru juo nan disabuik. Dajai sajo, ndak pakai gurunyo doh. Kito panjang lah, tapi nan Uda Manto jan lupo pulo di ujuang pantun. Haji Manto, jan lupo pulo. Haji Said. Dari Haji Said, buliah dijalehkan namo nan Haji Manto tu. Nan pakai baju loreng, nan pakai peci itam tu. Nyo nah, bawa ka muko tu. Manto tu ka balakang tu. masuak WA syair ka G-set samata ko. Ayu kalau badendang tu, Yu, mancaliak ka Dair, oyang-oyangkan saketek, jan lah miciang tu. Ah, kalau mamiciang tu, Ayu, sangko lalok dek Dair, bamimpi tu Dair mancaliak. Oi, kuntil, di ma? Lah salasai bunyi alat deh. Ya, tadi dah tamudo, nan Pak Guru tu, tuka panggilannyo jo Pak Wali. Mudah-mudahan kan nan panggilan itu, satiok kato-kato kan manjadi doa, manjadi Pak Wali, Pak Guru, sudah iko lai. Ado Ujang Paminan nan baru tibo, salamaik datang. Siapa yang sakit? Eh, ya Allah, ka batu cotok baik. Maaf. Dipapanjang lah limotan dari Ujang Paminan, selamat bakuras samalam suntuak. Salam kepada kawan-kawan dan sapagurauan. Ucapan selamat untuk kedua mempelai. Salam kasadonyo. Sasudah Ayu, nan iko pulo deh. Batunjuak sajo Ujang Paminan, tak sia namonyo. Odek Mair calon wali, mudah-mudahan lai sampai, asa sampai niaik ati, basamo kito mangahai, bakanaan lah dibari, dan duduak bamano juo, baitu samalam ko. Tuan Tayati. Dajang Isti papanjang ka lagu nan iko, mangko ditunjuak-tunjuak sajo dek Dajang Paminan sabanta ko. Batigo badendang malam kini, ndak ado nan tantu dek Dajang tu. Dek Dajang nan tantu, Asmita surang sajo. Nah, itu kan lagi sen. Asa nampak nan iko lah baraso Asmita je. Oh, dipapanjang sanak bulai dari Dajang Paminan. Indak ka lupo ambo, iko kan banamo Yanti Singkarak ko. Yanti Singkarak ko kan sanak bulai. Bapasan pulo ka Dais, Asmita tu jan dibaco-baco jo lai. Sabab kan baa di baitu, nek Asmita tu lah kabur, Yanti Singkarak ko ka ganti jo lai. Alah. Anak Yanti pulonyo. Ya, kalau lewat be di Dajang Paminan, bako batunjuak-tunjuak sajo Yanti Singkarak cako. Nah, cako ko Asmita kecek Dajang ni. Lagu dipapanjang sanak bulai. Dangakanlah dahulu jawaban, beda itu pulo. USA, jorok pemado. Sabalun kito alih lagu ka nan lain, dari G-set dipapanjang, ka salaku lah Helin Kuncian Aia, bawakan ibu-ibu jo induak-induak di balakang ko di Jong Pantun. Sadang kalamaan pulo mandanga. Tolong Helin. saudari nan intan. Nan kito nan datang malam kini ko, barati sondang kasado-sadonyo. Tapi nan paliang sondang ati malam kini ko, iyo dadar surang. Sabab kan baa baitu, dicaliak di manendang malam kini ko, ado nan kontan bana di dadar. Tu sondang atinyo. Eh, ndak ado, Mak Pidan. Nan kami sondang, tapi labiah sondang ati dadar. Nanti lah, Mak. Ya, ado lagu lain kito bapanjang lai. Buliah berbahagia bana dadar. Nah, kalau Selin, thank you, Selin, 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 Selin. Junita. Junita. Yang mano? Dari dadar kato bajawek gayuang basambuik, bapasan pulo ka Intan. Mangko tambah sanang ati dadar malam kini ko dek Intan. Nan Yanti ko lai dituruikkannyo kato-kato dadar. Sabab parmintaan dadar, nan Yanti ko diet pado nan biaso saketek. Cuma pasan pulo ka Yanti, jan talampau diet bana Yanti nah. Dak tantu lo tu kanai pacik di gulai nah, pasan dadar. Apo Mamak den ko nan tu cak lah. Dah. Oh, dah. Dah. Pinjaman cok raun ka tuan rumah, cak. Di lagu nan lain kito papanjang. Cok, cok, cok raun. Bariko kito naiakkan Ayu. Ayu, dapek lagu kan? Ojo Banding-bandingke. Ojo Banding-bandingke. Alun pandai lagu itu dah lah. Alun lai. Mas Puji dapek lagu ko? Lain, Mas Puji lain ah. Mas Puji lah dapek tu, ah. Kalau di Mas Puji, Mas Puji naiak banding dapeknyo. Ah, mungkin sadang dicari dulu sama sabanta. Di lagu nan lain dulu kito naiakkan. Barikuik dari USA. Lagu bagandakan Tarapuang-rapuang Dak Anyuik. Yanti naiak partamo, dek ado Yanti, mangko dimintak lagu nan iko. Tolonglah Yanti. Tarapuang-rapuang Dak Anyuik, Tarandam-randam Indak Basah. Dan meriah pulo sudah itu, kandak dari Om Air jo Pak Guru, Rendo Bagirai. Dan meriah pulo Pisau Bamato Duo. Mantap, mantap. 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 Halo. Nyo ndak sampai doh. Ah, itu kalabiahan Darmen tu. Baru sajo tibo, Elin basalami dulu. Ah, Mak, Elin, Elin. Eh, jilbab ni udah bawaan. Iya, baru tahu. Jilbab. Ya, ada Darmen, langsung dipapanjang ka lagu nan iko. Salamat baguraso malam suntuak kapado kawan-kawan nan sapagurauan. Indak basipak jo basisiak, indak bainggo jo babateh. Salam dan damai. Langsung dipapanjang. padendang, awak lalok nyo batanggang. Mujua udah mah. Amuah kami batanggang. Adik ipar, itu pasal Gisel. Balain-lain prinsip. Tanyolah ka Mak Wirdi ko, Mak Wirdi nan sangaik arok babini jo tukang dendang. Kironyo takicuah. Alah takicuah. Alah takicuah Mak Wirdi. Dari Dasoni. Damrizon. Lah, barando lo. Lah, barando lo, liak. Ye, baai ko barang. Saluang, naiak tepo satangah, naiak Yanti. Ah, itu pasan dari Dadar. Tepo satangah bawah. Oh, ndak tempo dah nada. Ndak nadanyo tempo. Oh, patilah anak mah. Kok online, Bang? Ndak namuah deh. Lah pulang bulan Juli ko. Bilo tu lah? Lai badendang wak dah. Jan lupo bawa oleh-oleh dah. Bilo ka Jakarta lai? Ah, udah dah. Udah bajajak ayu ka Jakarta lai. Tadi aja, Sek. Naiak ko Yanti jadi, ya, silakan naiak lah. Oh, angek garang mantan dari Milkus yang mantan dia. Kok sia nan ka naiak, naiaklah, cuma baokan angek garang, mantan Erni Litis jujuang pantun ciek. Nah, itu pasan Haji Sek. Kok sia sajo nan ka naiak. Angek garang jujuang pantun. Kalau untuk jadwal ke Jakarta tu kosong. Dadal? Yanti? Naiak Yanti baliak. Sampai ka mana ka gunjainyo? Masalahnyo? Dek si Ayu? Ka Indang Solok pai jo. Nah, tolong Yanti naiak pasan Dadal, sampai ka mana ka gunjai? Dah lai dah Yanti dah. Bisa kami minta kawan nama mana ya? Bah, Haji Sek. Bisa aja minta kawan nama mana ya? Babisiak Dadal ka Haji Sek sabanta ko. Kalau mangecek langsuang mungkin barek pulo lidah. Tapaso babisiakkan sajo ka Haji Sek, Yanti, Dadal masih mencintaimu, Yan. Tadi. Kok lai sabana dalam hati, katokanlah nan bataruih tarang, nak jalehi Oh, dari Intan. Nampaknyo nan amak ka Pidal pun lah merestui hubungan jo Yanti ko batua. Cako batanyo pulo amak ka Pidal ko ka Intan. Nan ma nan si Yanti tu, Intan, baoklah ka rumah ciek. Itu pasan amak ko tu. Lah jo amak bagai nah. Calon mintuo manyuruah ka rumah.